Entute tengteng na vekun cibai. Tuni July ni 15, 2026 ahi a, tuni a content ka hon bawl ding uh ahih leh, ei singtang mite in i neih teitei uh, innkuan khatin i neih uh inndongta kici bang hi a, bangci dana mawhpuakna kiguang hiam cih holimna ka hon nei ding uh a, hiai inndongta thu ahi a leh poimawh mahmah ahih ziakin ah tu khangthakte a ding a leng phattuamna a om khak leh cih ngimna a hon kibawl ahi a, hehpih taka a bul a kipan a tawptan a na ngaihsuaksak dingin ka hon ngen masa ahi. Tuni ka hon holimpih ding ahi a leh ka pu Kai Khan Lian Guite, Siloam Veng Bungmual a teng ahi a, Lamka Spine Clinic neite ahi uh cih leng introduction sau lo ka hon nei ahi. Kipahhuai a pu, tuni hun manpha tak na hon pia a maw. Ei inndongta kici hi poimawh mahmah ahih ziakin ah ka lungsim ah a om a, tuni holim thei ding a i hun hoih i muh ziakin ah nang tungah leng kipahthu ka hon gen a. I question ken ka hon dong masa ding a, a banban in a maw. Thal lo a i pan ding a, inndongtate a masa penpen dingin ah inndongta bang hi hiam cih maw, dongta i cih bang hi hiam cih na hon hilhfian masa diam. Tuni a hiai gen thei dia om hi kipahhuai ka sa. Mi tampi in ah zat sawm hi leh leh a bawlkhiak dan la thei nawn lo cia gammang vek di dan a kisa hi tak ziak un, a thei lo pen hi kei leng leh a thei bang a gen di ka hi a, a thei lote lak ah tua thei pen hong suak di ka hi. I ci phot ding a. Hiai dongta kici mawk kha mi khat pasal khat hi a, inn tum lo tum hon suan leh huai ciang a kha bawlkhiak ngeingei. Inn sunga a poimawh bangbang a siat ni phat ni a mi zat theih dia bawlkhiak maw. Household Council sappau a kici ahi a, hiai kha a detail deuh in gen bang hi leng, tua kei kha taupa hi nga, kei taupa pen tu ka pa'n hon bawlsak a tu inndongta. Kei nuai a ka naute tengteng ken amau inndongta ka got ngai. Bangci khun a guan di, tosan gawh ciang ua. Inn tuan ciang ua maw. Tosan go di uh, huai ciang ken inndongta cia volhsak ding, bawlsak ding. Huai tawh tuansak ding, amau kha autonomy a hong om ta di uh maw. Huai na dia kha amau le amau kipua thei dia, inn sung khat, i ci diam a, inn khat hon suang thei dia, a om theihna dia kha, hiai inndongta ngai. Inndongta i cih mawk uh maw. Huai ngai ahi, cih kha, tom khat cikin a gen zual le. Aw le, kipahhuai. A ci le tangpi in maw, a phattuamna bang ahia cih kha, sau lo in na hon gensak nawn diam. Hiai dongta kici Household Council a phattuamna kha na sa lo telin cin. Tu ciangin ahi neng kha down a bang a, nidang lai a bel huai Household Council a inndongta ten kha mi thah, tual that lai a ta cihte uh, ahih kei leh khut khial, ban khial a cihte uh, ahih kei leh guta lata tawh kisai bang maw. Te tengteng thubuai la buai tengteng kha inndongta vai a gen mi tuai cu. Huci bangin gen mit zawh lo cia hausa kiang tung. Hausa a gen zawh lo cia SDO khawng, DC khawng tung maw. Huci dan a, hiai inndongta i cih kha powerful huai cu. Amau dinmun a maw. Ei lawi in kha tuni tan a le huai cu kizang. Bang hiam, tualthat kha hiam, ahih kei leh guta kha hiam, ahih kei leh khial kha, ahih kei leh siatna tuak khak ciang bang, ahih kei leh kitenna tawh kisai mo thu bang le maw, inndongta lo kigen thei lo. Huci dan a kha, amau dinmun a kha, poi a poimawh. Ei ve ua hiai kha. A ci le hiai inndongta kici maw, i mi tengteng in nei ahi a, ahih kei leh bang nam deuh in nei a. Hiai kha, tua i theihna tan a tu Paihte, Zote, Simte, Vaiphei le Thahdo ten nei un cin maw, tangpi a. Luseite bang nei lo. Ei ve tangpi na. Lusei gam bang tu ei mite le inndongta va bawl khe ngam lo ei ve. Kici a om uh maw. Hiai lam a bel buk deuh i ziak a i ngeina kizui ngam in. Ei cu i pu i pa a kipan i zui maw. I a paito den. Huai kha kitatsat lo ei cia inndongta, inn tuan peuhmah kha kiguan ziahziah. Huci dan a kipai ei ve. A ci le inndongta tuna inndongta kibawlkhiak dan maw, mawhpuakna tuamtuamte a ban a ban in ah ka hon dong suk ding a. I a masa penpen a ding ah thal loh kici maw, inndongta sunga thal loh bangzah om a, a min tuamtuamte maw. Huaite na hon gen thei diam? Hiai Mi khat in ah inn hon suan a leh, pasal khat in ah maw. Huai inn hon suan ciang a amah tang a ding di mi khat hon guan kha thal loh kici hi a maw. Tua kei van kigen te leng kei kha hiai a inn khat suang ta, inn dong ta, nei ta, ka thal loh di tuh ka pianpih ka sanggam, ka naute khat ka mat ngai. Nau zawte na hih leh a u zaw pen a mat ngai maw. Huai a a om het kei leh a beh nai pianpiante hiam, ahih kei leh a pate tawh kiunau hiam, khat teitei kha a thal lo ahi di. Huai thal lo in ah bang a sep i cih leh, sep le bawl hi in ah gen le sak hi leh leh, a inntek a man loh nikhua hiam, inntek in a gen theih loh hiam bang hiam om leh, huai thal lo in a tangtawi di maw. Inntek tang hong pang di cihna hi. Thal loh mang maw. Thal loh phot, a thal loh mang bel a nihna hong hi nawn in maw. Thal loh pen tuh thal loh hi giugiau mah in, thal loh mang bel i cih mah bang a tua i sanggamte mah guan dia hoih tho. Panmun khat bawl khia leh hoih di vo cihna om leh maw. Huai kha thal loh mang kici suk mah in. Huai kha tua kei naute bang kei pasal tam hoih cu maw. Huci bangte kha hiam ka paneute tate khong, mi tei mahmah, ahih kei leh guan dia hoih sak om leh huai thal loh mang i cih suk leh, tua thal loh pa om loh kal a thal loh mang i mawhpuakna la thei maw. Thal loh a lemcang loh hun a, thal loh mang in a mawhpuakna la thei cih dan maw. Tang hong pang thei di maw. Huai ban a kha veng thusa. Huai a kha thusate kha tua, a masa, huai thusate kha, tua beh thusate kha, a tuam in group tuam ah i paisak dia maw. Tua pen kha thal loh lampang hiam maw i gen kha. Thal loh tawh, thal loh mang i coi gen pat maw. A zawh thal loh thusa om maw. Thal loh thusa kha, i cih bang a tua thal loh thusa group a hel di cu. Huai pen kipau nai lo di maw, gen nai lo di. Tua i gen di bel thal loh maw, thal loh mang hi phot di. Huai tegel kha hi phot din. Huai nuai a inntek sik le tang a ding thei di, ding thei di maw, thal loh i cih i beh nai mahmah maw, i pianpih pialte mah khong kha kiguang tangpi ve. Huai tegel kha a poimawh mahmah maw, poimawh mahmah pen hi phot leh a ban a kha thusa maw, thusa kha ci li a khen theih maw. Thusapi, thusa, thal loh thusa, beh thusa, ci om maw. Huaite kha bangci bang mawhpuakna a, bangci bang a amaute i tanaute kuate kila hiam ci maw. Thusa a lui nia leh. Thal loh, thusa himhim kha, khanglui ngeina dan a tu thum pha in maw. Thum pha in cin thusapi. Huai kha tua hiai mun a Lamka zang a tangpi a kha veng thusa ci uh cu. Huai kha beh dang kiguang tangpi. Kei bang Guite hi ing a, Tonsing hiam ahih kei leh tu bang kei ka thusapi kha Sote ahi cu. Maw, huci dan a tua i thusapi kha beh tuam a guanna uh bang ziak hiam i cih leh, bang hiam thubuai lo buai nei in a thukan di om leh, i behte mah i sanggam mah i sawl ciang a, a inntek a da pang di sa ngai un, mi in thu na hilh lo uh ci ahi cu, thu mu lo uh. Huai thu muh theihna di kha beh dang a va kuan ciah bel na mai ngal un. Ca, neutral dan a na om di ca, ngaihto na thu kha ahi hi leh na gen uh ci ahi cu. Huai ziak a beh, hiai i behte kiguang lo tangpi in, beh dang thusapi da kiguang maw. Huai kha veng thusa leh ci uh ahi cu mi a tangpi. Thusapi tawh veng thusa a min kibang, a panna mun uh kibang. Ahi cu. Huai dan hi in cin, huai ban a thusa nau maw, thusa nihna om in cin. Huai thusa nihna ahih leh i utut guan thei i deihdeih maw, ci mai ni. I lawmte bang leh guan thei, ahih kei leh kua hiam bang leh guan thei in cin. Huai kha a poimawh in, hiai thusa te ahih leh bel kizatna tangpi kha, bang hiam inntekte na thubuai lo buai nei ua leh, inntekte tang a pau di maw. Leh a va gentu di. A kuan a pang ding, makai a pang di. Cihna leh hi pah sim ahi cu. I thusate kha a thusungtu hi mai un. Huai, hiai thusapa, thusapi pa om kei leh, hiai thusamei i cih, thusanau i cih maw. Thusanau in huai mun hon la di. Huai a nuai a thusamei kici hanzu tung i cih mawk uh maw. Om ahi cu. Huai kha, hiai thusa thumna hi in cin. Hiai tegel bang a om kei uh leh, Thumna in a tang ngawh ding. Tua maw, thusa nau na cih kha maw? Thanloh thusa cihna hia? Thanloh thusa hi nai lo. A nuai a, a tuam ong om ding uh ai pen maw? Hiai kha thusa nau i cih mawk kha, i hanzu tung a ci pawl lom vele maw? Huai hanzu tung a cihna tak uh kha, mi a sih cianga han to di kha nidang a thacial uh ai cu. Thacial un cin huai a thacialte uh a man amah zua na vak. Huai han zua man na tung, zan na lup cihna ai cu. Huai kha mawhpuakna maw? Mawhpuakna, a man na enkai cihna maw? Huai a kha zua na khai, na khilai ci ni. Huai a han tote maw? Huai kha zaka han zu tung kici khelkhel ai cu. Huci dan a pai in huai a thusa tengteng bel a mawhpuakna uh poimawh bangbang a tu kizang uh maw? Hi lele hiai a, a thumna pen bel han zu tung ci khelkhel uh. Ci dan hi. Ciang hun tawk in i thei a. Huai ciang nuai a kon gen lai le. Hiai a, thalloh thusa i cih mawk kha. Thalloh thusa. Tua thusa tengteng bang om lo hi ta leh maw? Huai in kha a tang nawh dei cu. Thalloh thusa i cih kha. Tua i beh lak a kinai mahmah, kuan dia hoih, a panmun dil a om ciah lote kha thalloh thusa ci kiguang suk kei cu. Kei bel leu ci khat nei kai cu maw? Hiai a list lak a. Huai ka thalloh thusa kha i cih bang a hiai ka inn sunga panmun hon neih kha hoih ve aw, i lele a mun cah ciah diam lo ai cia cia. Thalloh thusa i cih suk leh thusa group lak a hong pang mai maw? Huai pen kha i ut a le i sanggamte hi kei lele i ut uh lak theih cihna maw? Thalloh thusa i ciang a bel ai theih liai le i beh kinaipihte hi ngai. Behte maw? Hei ve. Thusa, tua kha thalloh tawh thusate a ciang hun tawk in i thei a, a banah i lut suk dia. Tanu maw? Tanupi i cih. Tanu kha inn dongta in bangzah neih theih a maw, khenkhat in nih thum li nga maw, u zahzah nei cu maw le. Huaite kha bang a, bangzah neih theih cih om hia, limit cih om hia, i kei le tanupi pen, tanute khenkhat sanggam maw, a sanggamte kila tangpi mah lo maw, tanu dia. Huai kha sanggam nei lote bang hi ta leh maw, huate lak theih a cih maw, mawhpuakna uh tawh tanupi a kipan. Hici dan ai ve tua tanu tawh kisai kha. Khenkhat sanggam numei nei het lo bang om ei cu maw. Huaite in bel a pa neute a hia, a sanggamte a hia, kilkuate a hiam khat i a beh tawh kinai penpen te tanu maw. Huai kha tanupi a koih uh ei cu. Huai tanupi a koih un, khangluite cih dan a tu tuampi ci zomah deuh ei cu. Bangzah tuampi hong kipan i cih a sih ciang ua, a huai a puan ken dawm lo ahih ciang a gan tawm zizen un huai a khuh masa ci ni, a tuam masa i sa tuampi hi mai maw. Huai dia kha tanu hi ei cu. Hin tanu nihna, tanu nau om in, huai tanu nau in bel puan kang khaw tuam dia, a tuam dia hi ci uh maw. Huci dan a mawhpuakna nei hon cin, tanu thumna om in, huai kha sisom ci sese uh ei cu. Bang a sisom i cih ciang a misi cia amau kihogam uh ei ciang a huai a hogam tu kha tanu thumna. Hin cin a mawhpuakna uh tho thuai lo. Hi le le tu ciang bel huai om nawn lo maw. Huai om nawn lo in cin tanute kha i cih mah bang a kei bangin kha ka sanggamnu kei nuai a a upa pen kha ka tanupi hi pai cu. Upa pen numei, upa pen maw. Tanu upa pen kila tanpi a pasal upa in bel maw. A nau zaw in bel a mat khakha hi le le sanggamte uh ahi di. I beh nai ahi di maw. I behte ahi ngeingei di. A ci le maw thil khat. Unau bang tamsim pasal bang li bang pha bang hi di cia. Innkuan inn dongta tanu bang la khawm bek di ci leng huai teng mah a kirep suk ngai di ci na maw. Poi lo. Tua le ko unau in kha tua kei nuai a pen kha la vek tangpi sim huai co, a tanupi dua maw. Huci dan a lak thei in cin. Huai a om het kei a, numei bang om het lo ahih leh bel, tanu kawi lawh ci un maw. Midangte tate, hi le le guite, hi le guite tanu ahi di. Tonsing hi le tonsing tanu ahi di maw. Huci dan a la khelkhel di huai. Hin huai kha khangluai dan hin tu ciang bel modern cih dan khat nei ang a. Kei bel le tua sagih guang kai cu. Bangziak a sagih bang kiguang thei hiam i cih leh, nidang lai bel zuhawm sahawm om in huai a zuhawm sahawm uh kha thum na tan lo a lem lo maw. Ahi ziak a tam hi uh lo un thum tan hi uh. A deih beu le amau kiken uh. Ci dan a tanu ken ci a pai uh maw. Le tu cia bel huai sahawm tu ai khawng kipe nan cin hi le le huaite khawng mah le kiphel khap sukin tanu a tam le kihawm sak mai. Ai kei le a sa dangdang khawng mah le a bak a kipia maw. Huai ziak a tulai a dia cu tanu sagih bang kivual thei. Nidang a bel thum kan vual lo. Oh, tua cu a limit cia, a limit ci om tuan lo. Om nawn khol lo. I u zahzah guang thei ci na. Kiguang suk nei mai dan ei ve. Oh. Ahi le tua kha tanu pen i gen khin a, a ciang hun tawkin i thei nawn a, tuna a bana i pute kici om ve le maw, i dong ta. Pute i ci, ci bangzah om a. Ai ke pute kuate kila a maw, ai ke mawhpuakna uh cih teng hon gen nawn a le. Pu i cih kha poi a poimawh in cin. Nidang lai bang a bel pute lo a sivui theih ta mawngmawng lo huai cu. Mai zen a. Tu cia bel huai hi nawn lo maw. Cih thu hin nidang a bel a pute na thawl thuan ciun cin ka tu aw damtakin pai aw ci a. A huai a van ken di a piak mateng uh kha. Huai theih lo huai cu. Cia ngak mai uh. Pute na man ta uh hia cia kidongdong mai uh maw. Huai a pute hong hihna dia bel tua kei a di bang a, ka nu sanggamte kha ka pute hong hi tai cu. Maw. Huai kha pupi hong hi di. Ka nu sanggamte kha pupi hong hi in kei a dia. A pu nau dia bel tua na pu Dong Za Cinte, na pu Khat Ginte, i cihte maw, huaite hong hi daih ta. Ahi dan di tak hi di hi le bel na pu Lian Khua Siam di. Hi le le huai amah om nawn lo i cia hi a nai nai kiman maw. Huci dan a kipai hin cin. Huai pen kha naupangte pu le naupangte pu kici di. Huai cu ka thei. Pu nau maw. Pupi kha kei pu hin, pu nau kha naupangte pu kici in. Huai kha i zite a te. Huai le i zite a ten kha pu hon tan theihna diu a amah pu a kipan a pu tawp zaw va kholh ngai. Pu tawp zaw tu va le nang le na kholh kei le zing khong sa na sih cia pu hong kituh diu a. Ci, hia hi ci dan a mai cu, pu transfer ci khan maw. Ong om in cin tua, ya, i khumi bang, tua ka kiten ua, i nung sawt lo tel lo a, ci mai ni. I pu tawp zaw na kholh dei cin a nun khan paipi na, pu kengte ci mai ni a min le bang ai, a vum khogin maw. Huai kiang a va khol keu cu. Tua, i napi tawh, khumi tawh kei tawh kuan phei liangliang in huai a, singpi tawi in va om. Unga, dawt unga. Huai kha, pu tawp zaw va khol hi ta maw. Hau ci cia pu kha pen kha tua, pu Dong Za Cinte kiang a hong ki transfer phei tai cu. Huai hi kei le, ya. Tua bang khat pu tawp zui cia pu pen va mangpha khak cihna hi tia. Pu ten kha, tua bang ma, luang le ban thu hi, na bang hiam thu buai lo buai om le, amau mawhpuak hi nawn lo di pu bel hi den uh maw. Pian dan a. Hi le le, a thu buai le bang hiam a om ciang a, a thugen tu de, luang le ban thu khawng a, a tungtang gen dia kha, tua, a pianna nute lam a hong ki transfer. Huai kha poimawh mahmah hi ve maw. Poimawh lua hi. Numei pasal neite nua khol lo ciang ua. Mun khenkhat khat a khang kitu ai cu. Nang, pu tawp zaw lan pe lo, an khol lo pi, nang ate pau thei tha dek kei kei vai, na pian na pu kei vai cia. Kitu uh maw, huai om thei in cin. Ken pu tawp zaw khol dek leng tua, ka pu, ka nu, ka pu el te loi ngai di ci nai maw. Khat kin bang, ai kei le kua, lemtang maw. Cihte hong ngai di. Huai ci, ka pu te unau. Hong hi daih di maw kei a dia. A ziak bel, nang nute lam a kha pu hong pai theihna dia maw. Na nute kha nang tungtang mawn puak theihna dia kha huai lam a. Na kisut ngai voi. Huai, nidang lai ba huai a kisut lo ciang ua. Tua, na nute nang bang le tanuan man di le man thei lo di. Hi lai ve. Pu tawp zaw khol lo a maw. Huci dan khawng lampi khat. Bang hiam pai dan. A poimawh khat om a maw. Pai dan a na pai uh hi ve. Pute kha poimawh pen mah sihna manna i tua ciang a le pute thu genna om teitei ve le maw. Pute thu genna zawh ciang a vui theih pat cih khat cu. Kei le ka thei kha. Huai kha. Gen sau lai le hiai pu tungtang kha ken na sut sut ding a. Khenkhat in ah na sut mun luan ci uh maw. I sut mun mah lo a za kha lote a kiang a gen zel ei ve ci. Hiai pu kha poimoh dan kha nidang lai dan taka tu cia bel i cih mah banga a pute om kei lele, nguai pen vui suk mai dia. Saptuam in kha mangpha khak suk dek cia vui di cu hi le nidang lai a bel huai pu in kha denai cih mah banga naupang a sih cianga naungek bang naupang bang a sih cia aktui khehsa khut taklam a simsak un vui khawm uh huai lo hi mah kha vui thei lo huai cu. A pu in kha thawl thuan ta ci uh maw. Thawl thuan i sak un huai kha om cianga vui theih Pathian. Huai bang ziaka huai hu ci hiam i cih nawn cianga a kha kha pai cianga kei hon hilh dan va tuteu te mual a kingak khawm den a khate kha huai lampi lai kala kha sahnu nuai pitek tak i lo khat na om din. Hi huai pen kha a pal gal kai theihna dek kha huai a lamsap ci un maw. Huai aktui kha piak cianga huai a sahnu in kha na phal di paisuk sak di maw. In teute mual tung di teute mual kingak khawm deuh naw kipan gun kan deuh a huai tu pialgal hi ta di. Ci dan hi cu tua Bible an hilh dan tawh bang leng kileh bat dekdek maw. In cin a huai kha tua huai a sahnu a kipan a suak ta zo lo te kha hong kik dala a taksa hong lut thei nawn tuan lo. Huai la la paisuak thei lo. A hu ci cianga nong lak khong a si kha kap ciam vele maw. No tu za lo den ken tu za kha ngei. Huaite lungkham lua nam na di thei lo. Gamlak khong nong lak khong kap ngawkngawk ci huai ci. A khau liangvai kha kap. Huci dan om in cin huai za puten kha a lo thei lo a mangpha khak a a lamsap da piak di. Pasal khong bang ahi level zu thawl pe teitei deuh maw. Huaite lo a paisak lo deuh. Numeite lungsim nopna khat le maw huai kei le lungsim nuam lo pia kha hi deuh cihna dan tuk le hi mai vai maw. Numei pi cing khong ai ciang a bel kosa cia na gan go a huai a gan go teu a sin a lung khong i cia a lian lo lo a tun huai ga khawm un tawisak huai cu. Numeite maw. Huai kha lamsap di. A bahara di mai cu. Huai na na kha i pu i pa ten kha dan hoih tak a na neih kha tua mai cu. Huai lo a kha vui theih lo hi zel. Huci lo pasal galhang khong sa le galman khong te bel bangci tengin a puten thawl thuan kha lo bang hi ta leu le a paina lam a kha a samat teng ta pai dei cianga. Huai a dawi pitek in bangmah na lawh ngam lo di. Ca vualzo taka paisuak di ci kha a ngaihdan uh hi cu. Sa tam mante bang cu a sih ciang ua ca a lung uh nuam nuam mai di maw. A samat teng uh ta pai zoizoi mai di maw. Huai ca thangsuah cihte bang huai ca a tang ai a ci uh buhaute maw. Buhaute khong tang ai ci un cin. Huai tang ai ten bel a hauhsak ziak ua khuazang ua kal khat bang ca vak keng mawk uh. Tang ai te maw. Huci dan khong te kha thangsuah khong hi un. Huaite pawl bel tua sa nuan lik lau in te paisuak sak mai ci dan uh hi cu. Huci lote bel a pute hoih taka khak keu le na sa nuin kha na paisuak sak lo ci dan hi mawk. A lau a lau huai dan a hisap dan uh hi cu maw ni dang a kha. Pute poimawhna, pute poimawh dan ciang hun tawk in i thei a. I a nawn a zawl kici om vele maw. Zawl kha. Zawl kici kua kila i lawm. I lawmte dan in cu ka thei a maw ken le. I lawmte beh sisi ngai hia ai kia le. Kua kila a ke mawhpuakna uh ci ma. Zawl bang le thusa group ma zang un maw. Hi lele a tangpi a kha inntek pan a a maingal lawm, amah lawm maw. Bang hiam hun ciang bang le a ngaihzawng thu khong a kikup sa, sa teu maw. Huaite lawi kha hi tangpi ve zawl a matu cu. A ngaih tho. Cia bang hiam hun ciang bang le zawl nang hiai thu om in nang va palai mai aw ci khong a sawl theih deuh maw. Huai dan a. A ki close pih mahmah maw. Huai kha hi mai ve zawl tu. A cia le a ban a nuphal. Nuphal bang cihna ken bang kat theih lo. Nuphal bang le a huang lo bang cu om thei. A ziak bel nang bang in tu nuphal guang thei di a ziak bel sanggam om naih ciang maw. Ta, tua kha numei nih nei vai maw. Huai kha na sanggam pen pasal kha na nuphal luang hi thei maw. Ci dan deuh. Om ei vai. Tua na inntek pan le huci bang a neih le huaite kha a nu phal dia hong kiguang di maw. Aw, aw, ka sanggam tuak, ka sanggamnu uh pasalte ka nu phal uh. Na nu phal uh hong hi mai. Na inntek pa dia le nu phal hi mai maw. A makpa pate uh cina maw. Nu phal hong hi mai kia, ken nu phal a tua ka guan mang tu Thuam Khan Suan aih cu Cing Muan pasal maw. Nu phal. A ziak bel amau khat zite kiu na un. Mai ziak a nu phal hong hi thei. Ci dan ei ve. Numei lam le lak thei veve tho. Numei a, numei ten kha, te kha ahi ngai ve nu phal di bel. Aw, aw. Ci bel nang ban le tua na un pasal on nei lo ai ciang na nu phal thei di wa kha ma. Ok, ok, ok. Ka thei, ka thei cet tua. Huai dan om in cin. Huai dan i tampin thei lo mai in cin maw. Huai dan kha nu phal i cih khai cih mah bang a huai. I zite unau laka pasal nei thum le liang maw le huai laka khat kha i nu phal te mat di. Hi mai ei cu. Khat peuhpeuh mat di, au tua nang bang single le le cin tu nu phal di a om kei le le om lo hi mai di maw. A poi nam tuan lo. Hi le le guang teitei ni ci le lo ya. Na paniau te khong a te khong hiam a te bang le tu guan theih tham. Hi le zong hi ai thei tana kha a genuine cia i cini a dik cia om phal kei le guan lo thei. Ok. Ci dan. Aw le. A cia le tua kon dot khak loh maw. Poimawh na sak, kon dot khak loh khong i gen khak loh om zenzen hia. A poimawh a na gen nop om a le na gen nop nop. Gen dia. Hiai inn dong tavai a cu i cih mah bangin a bawl di dan a thei het lo bing bang ziam om kha mawk thei ziak a cia a structure dan a maw. Cia kigen suk maimai ahi a. A minte uh tawh maw. A minte uh tawh a mawhpuakna uh ci dan in i gen nimnem uh a. A mawhpuakna bang uh le gen ciang vek thei kei dia. Huai banin a tangpi a nidang a bel thusate cu belkhel khawng bang hiam a hin cin, bang khat in a lam ciang bang le a bi khawh a pang huai cu. Cia khawh ngai ai cia maw. A bi khawh tu bang, gua heh khak bang, nang khak bang, a kha thusa pang sehseh di huai cu. Hi le le tu zang a bel huaite om lo ai ciang a, a tangpi a kha bang hiam thubuai gen khawng ai kei le kipah thu hi na mo thu gen khawng hi le. Mo thu gen bang a le thusa, thusa ten ding masa maw. Huai kha amau mawk gen di lei lo in, inn tek toi ciak kiho khawm deuh a huan hiai gen ni a cih pen uh maw, aman amah a sung khe tu, a gen khe tu cih thu ai cu. Conductor cih zen di maw. Mi va maw, amah uh thu thu va gen hi lo maw. Inn tek tawh kituak a gen dia cih teuh gen hi lel dan ei ve hiai le. Tampi zirkhiak pe i neih uh ka lamen a, entuten le tuntak i thil gente hi i hehpih taka a na ciamteh a na theih sawm a, i maban a le poimawh mahmah ding ahih ziakin ah, i hiai a video kha a tawptan na na etsuaksak ziakin ah na tungah kipahthu ka hun gen a, i tuni hiai zah in i hun sak ding a, hong sau luat khak di bang le ka lau sim uh a. Aw le tuni holimna hiai zah in i hun sak ding a, i mi tampite na phattuampih ngei uh leng ka gingta a, tuni a hun manpha tak na hon piak ziakin ah ka pu tungah leng kipahthu a thakin ka gen a, i maban a leng hiai bang video poimawh zaw tamzaw na theih uh a leh comment ah poimawh na sak uh hiam ahih kei a leh suggestion na neih uh a leh na hon pia thei uh ahi cih leng ka hon gen ahi. I tu-in ah ka pu kon chibai di, na tawpna ding ah kipahhuai mahmah e. Kipak lua. Pak lua ing e kei le. Le.